Nyob zoo na yom. Tam sim no kuv yuav rov qab lug qha qhov kws peb khu cov tsheb tay ga no yom, zaum no ntsib tshab lawm mas nyuaj lawm. Lub no mas mab diam tsis npeej xaa lawm, mab diam tsis npeej xaa, mas xub nqaim npov luaiv lub npoov no, npov luaiv lub no na. Ces kuv qha mas cov kws tsis tau paub khu na yom. Qhov no mas ncu ntsoov has tas muaj lub tsheb twg twb muaj yom, cov tsheb npov tsiv xaa twm doov lub twg twb muaj na. Mej muab ib txoj xuv diam tshais rau ntawm no, ces nwg tawm no na, npov pes tsawg luaiv mas nwg tawm ntawm lub npoov teeb no na, nwg tawm ntawm lub no na. Ib ntsais mas yog ib luaiv, mas nwg ntsais cuaj zag mas nwg luaiv xuv tsiv no nyab, qha rau mej. Nwg muaj peb kaib laj zam rau mej xwb. Yog tsis tau paub mas nyuaj thiab, tab sis yog paub mas kuj yooj yim taug xwb. Ib mas mej keem tsa, kuv qha mej mus ua ib lub npoov no na, ib lub npoov teeb li no xwb, yog cov npoov lab kws cig cig lab lab xwb. Mej muab tshais, mej muab tshais rau ntawm no, mej hle ua no, ua no ne mas mej muab tshais rau hauv lub qhov no na. Kuv qha sơ qua xwb, mej muab tshais rau no, tshais rau hauv ntawm no ces mej daig num, mej daig num yog nwg lub qhov muag teb no cig ntsais ntsais cig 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 no ces tsis mab diam npeej xaa na, tsis mab diam npeej xaa hab kim fu na. Ho yog mej dlhos rau es nwg tsis ntsais lawm no ces nwg kuj mab, nwg kuj mab diam kim fu na. Ces qhov kaib đơn giản mej taug txuj no, txuj no hab txuj no yog ib txuj xwb. Mej taug ntawm no lug ntawm ko ces nwg kuj tawm ntawm no, tawm ntawm no ne, yog txuj no ne. Txuj no ntawm kuv tus ntiv tes no, xuas tus vib qha ne, yog tus ntawm no. Ces mej taug txuj ko, taug txuj lab no mas yog zai npeej xaa na, zai mab, zai mab npeej tus no ne, npeej tus kim fu nyab. Ho txuj no mas zai dương nyab, zai dương của zai mab trung tâm nyab. Lub no nag tu no ces kuv taug, kuv taug taug ces tsis no tu ces kuv has nối vào đây nhá. Nối vào đây. Như thế này. Đấy, nối vào đây hết. Bây giờ thì để nụ bình thường. Kuv để nụ na, tsis tau tig tuav may. Muab kuv để nụ rau nyab yom. Tau, thaum twg mej kiểm tra yog tsis tuaj diam huv lub npub pib diam no hab tsis tuaj rau lub no mas mej muab ib tug tub vib coj lug nkuav ob lub no, peb Hmoob mas hu nkuav no, nkuav ob lub no rau kom koj paub has tas cov diam no nws tu qhov twg. Ces koj taug ntawm no ces txuj no hab txuj huv no yog ib txuj, ces nws kuj tawm rau ntawm no, tawm no xwb na. Ces qha li lwm zag mas mej khu ko tag mas lub teb npov luaiv no nwg pluj na, nwg tsis cig ntsais cig ntsais na. Qha li tag rau mej ces lwm zag mej khu cov tsheb tay ga no ces khu kiểu no, zag no tsis tshua txhawj lawm. Luag kib tib, tsis,